Itu disabuik di situ ado ukua jo jangko kok tak tarang, susunan niniak muyang kito. Dek rancak kilek goyang datang, intan disangko kilek kaco. Doktor Boy Indra Tami, SH, MH, Datuak Sri Rajo. Hadir siko kini dah Senunan, anggota. Beserta seluruh anggota tim dari Bung Hatta yang saya hormati. Khususnya hormati angku-angku niniak mamak, sahabat suku jo pagawai nan ado di dalam di liang. Lebih khusus dalam penghormatan pado yang disabuik dalam judul tadi, itu sejarah tadi tigo sambilan. Pertamo, angku-angku niniak mamak pamangku adat yang di dalam konsepsi adat kito di Minangkabau disabuik bak ibarat kayu gadang di tangah koto, nan bapucuak cawang ka langik, nan baurek taguah ka bumi. Ureknyo limbago matan, batangnyo sandi andiko, dahannyo cupak digantang, rantiangnyo bari balabeh, bungonyo mungkin jo patuik, buahnyo kato nan bana. Daunnyo rimbun di adat, daunnyo rimbun tampek balinduang, tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kaujanan, tinggi nan dapek jauah, dakek jo basuo, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek barito, di anak kamanakan, salingkuang cupak adat, nan sapayuang sapatagak. Nan di bawah payuang, di lingkuang cupak. Tumbuahnyo ka nan ditanam, tingginyo ka nan dianjuang, didulukan salangkah, tinggikan sarantiang. Di anak kamanakan. Itu konstitusi dalam adat. Karano adat kito Minangkabau basandiang ka sarak, dalam adat sarak dikatakan pangulu itu, pamangku adat itu adalah man sadda qaumuhu fid dunya wal akhirah fahuwa sayyidun. Orang yang memimpin kaumnya itu selamat dari dunia ke akhirat. Yang memelihara anak kamanakan di dunia sampai ke akhirat. Supayo salamat dunia akhirat, anak kamanakan ko, inyo mamaliaro. Baa caro mamaliaro? "Qu anfusakum ahlikum nara, ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Yang kedua, salam kehormatan tertuju kepada alim ulama, jo tuanku Sudo Benang dalam nagari namo dalam adat. Camin nan indak kabua, palito nan indak padam. Nan tahu jo halal haram, jo tahu sumbang salah, tahu hak jo nan batin. Panyuluah ka urang di kampuang, kabua jo tapian, sawah jo laban, rumah jo tanggo. Dalam ajaran sarak dikatakan, "Al-ulama warisatul anbiya." Ulama tu pewaris para nabi. Asia-asia urang adu nagari. Disabuik itu tu namonyo urang jini nan ampek. Imam, khatib, bilal, qadi. Ya kan? Kalau pangulu tadi, nan tahu jo kilek bayang, tahu jo dahan ka manimpok, tahu jo runtiang ka bacucuak, tahu jo bayang ka sampai. Alun takilek lah takalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Baa tu, karano inyo cerdas, inyo pintar, inyo bailmu, tahu jo adat, tahu jo sarak, tahu jo agamo. Itu namonyo tungku tigo sajarah Minangkabau, pemimpin. Jadi pemimpin tu urang ampek jini. Pangulu, manti, malin, balang. Kelompok kadangnyo alim ulama. Niniak mamak. Kelompok kaduo, alim ulama. Imam, khatib, bilal, qadi. Jini nan ampek. Tambah cadiak pandai. Yo, bisa saya masuk itu. Ya. Ikolah yang pemimpin, pemimpin Minangkabau. Di tangan inyo talatak elok buruak nagari, mangko sampai pangulu tu lantai nagari. Elok nagari di pangulu rancak tapian nan mudo tu, kan. Cok, rancak masajik deh, alim ulama. Baa peranan tungku tigo sajarah ko, dia sesuai dengan adat kito Minangkabau, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Bapak-bapak yang berhormati, kito iduik ko nio bahagia, yo ndak? Ambo nio bahagia, baliau nio bahagia, apak sado nio bahagia. Bakaum barumah tanggo kito, kito nio barumah tanggo bahagia, sakinah, mawaddah, warahmah. Bakaum kito nio bahagia. Bakaum, basuku, bakorong, bakampuang, banagari, babangsa, banagari, nio bahagia. Namo bumi sanang, padi manjadi. Padi kuniang jaguang maupiah, taranak bakambang biak, bapak kayo mande barami, mamak sabarang pulo. Ka tangah bataguah urai, ka tapi bagantang tobi, bagantang podi. Dalam ajaran sarak namonyo baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Untuk mancapai bahagia tu, asa ado padoman kito. Kok dak ado padoman, sampai ka tujuan. Ya kan? Harus ado pedoman kito. Ah, itulah pedoman kito, Minangkabau aturan kito namonyo adat jo syarak. Nampak, Pak, tu? Tu tujuan kito. Caro untuak sampai ka situ, baadat balimbago, mako ditampuah jalan nan duo manuruik adaik. Digabuang kaduo jalan tu, itulah namonyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Sandinyo syarak. Nan substansinyo, hakikatnyo adalah di agamo akhlakul karimah, akhlakul mahmudah. Itulah tujuan kito iduik. Untuak itu Rasulullah diutus ka muka bumi. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Urang Minangkabau mangecek itu tu namonyo budi. Nan kuruih kundi, nan merah sago, nan baiak budi, nan indah baso. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, kuaik bangso karano budi, rusak budi hancua lah bangso. Terbentuknyo budi karano ado ampek hal. Raso, pariso, malu, sopan, kurang budi ko. Dak buliah kurang ciek ko, Pak. Ako dulu, mako tugas kito Tungku Tigo Sajarang, Tigo Sapidin di kaum itu, mendidik anak kamanakan kito menjadi orang beriman, bertakwa, berakhlak, namo baradaik. Yakinlah, Pak. Lalu di mana masalah kita? Masalah kita jadi, Pak. Kalau kita ketahui, kita pahami, pasti nak terjadi itu. Nah, itu disabuik di situ adat, ukua jo jangko kok tak tarang, susunan niniak muyang kito. Dek rancak kilek doyang datang, intan disangko kilek kaco. Intan ado di awak tingga. Apa tu nilainya? Adat jo syarak, iman, takwa, dan akhlak. Budi pekerti, akhlakul karimah. Al-Quran mangecek, "Walakin kazzabu." Kito dak patuah, dak taat, banyak patuah, dak taat, dak kito ketahui, dak kito pahami, dak kito hayati. Kesalahan kita di mana? Kita ndak konsekuen, kita ndak konsisten sebagai orang Minangkabau. Padahal adat tu pedoman iduik kito yang harusnyo siang kito patungkek, malam kito pagalang, kito ganggam arek, kito pegang taguah. Ini kito tampan ko. Itu nomor satu dulu nilai itu. Kini nilai tu bergeser, Pak. Nilai utamo nan kawa tu budi, Pak, dak piti doh. Ko kecek urang kini, dulu rabab nan batangkai, kini legundi nan babungo, dulu adat nan bapakai, raso pariso, erang endiang, akhlak budi pekerti, kini piti nan bakuaso. Akhirnyo kito carito Minangkabau, sebab Minangkabau ko indah. Marilah kito pina dek nagari kito ko, babat dek siriah ka gagang, dek pinang ka tampuah dek. Kito ganggam arek, kito pegang taguah. Adat syarak Al-Quran dan Sunnah.